Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Nabawi TV dimanapun Anda berada, alhamdulillah, sebuah momen yang sangat istimewa, dari tempat yang istimewa, dari bumi raja-raja negeri Ambon. Kita bersama tetamu kita, Sayyidi Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Assalamualaikum Sayyidi. Waalaikumsalam ajma'in warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, beliau telah berkenan hadir di tengah-tengah kita yang akan diterjemahkan oleh Al-Habib Jindan bin Naufal bin Jindan tentang tema kita yang berkaitan dengan pentingnya kita di dalam mendidik keluarga, pentingnya pendidikan di dalam keluarga. Kita langsung saja akan bertanya kepada beliau tentang urgensinya pendidikan bagi keluarga. نعم أريد كلمة منكم أن تتكلمون ما يتعلق بمهمة تربية الأهل والأولاد. تربية الأهل والأولاد. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. Segala puji syukur kami panjatkan kepada Allah yang telah menciptakan manusia di dalam sebaik-baiknya pembentukan. وهداه إلى الصراط المستقيم. Dan Allah Ta'ala berikan hidayat ke jalan yang lurus kepadanya. وهو الذي جعل لكم من أنفسكم أزواجا. Dan Allah yang menjadikan untuk kalian pasangan-pasangan dari jenis kalian sendiri, dari diri kalian sendiri umat manusia. جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة. Dan Allah Ta'ala jadikan dari pasangan kalian itu keturunan dan anak cucu beranak. ورزقكم من الطيبات. Dan Allah Ta'ala anugerahkan kepada kalian rezeki yang baik. وقد رتب الله الكائنات وما فيها وجعلها مسخرة لهذا الإنسان. Allah Ta'ala telah menciptakan alam semesta ini dan dijadikan alam semesta ini sebagai diatur oleh Allah Ta'ala untuk mengakomodasi insan di dalam kehidupannya. فالإنسان مسؤول عما يكون بيده من الحيوان والنبات والجماد. Manusia dia bertanggung jawab akan apa-apa yang dititipkan di tangannya, baik itu benda ataupun hewan ataupun apapun yang dia punya. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Allah yang mengeluarkan kalian dari rahim ibu kalian di mana kalian tidak mengetahui apapun juga. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Dan Allah Ta'ala jadikan untuk kalian pendengaran, penglihatan dan juga hati, pemikiran agar kalian bersyukur. لأجل ذلك وكل مهمة الإنسان إلى الإنسان على ترتيب. Karena itu diatur bagaimana diserahkan tanggung jawab seseorang kepada orang lain dengan tertib dan teratur. ليستفيد الإنسان من الإنسان. Agar manusia dapat saling menimba manfaat dari manusia lainnya. ويتقوم الإنسان بالإنسان. Dan juga menjadi lurus dan tertata dengan keberadaan manusia lain. ويتكامل الإنسان مع الإنسان. Dan saling menyempurnakan antara manusia satu sama lain. فأول ما يقابل الإنسان في هذه الحياة أيام الطفولة والصغر. Pertama yang dihadapi manusia di dalam kehidupan duniawi ini adalah masa-masa kanak-kanak dia. والمسؤولية الخاصة في تغذيته وتربيته أبوه وأمه. Dan tanggung jawab yang khusus diserahkan atas masa kanak-kanak ini adalah menjadi tanggung jawab ayah dan ibunya. فهم أولى من يتولاه. Maka mereka adalah orang yang paling berhak untuk mengasuh dan mendidik. وعند فقدهما أو أحدهما يأتي دور الأجداد والجدات. Ketika ibu bapaknya meninggal dunia atau tidak ada, maka yang menjalankan peran tersebut adalah kakek atau neneknya. كما يتحرك دور الإخوان والأخوات. Sebagaimana setelah itu pun yang menjalankan peran itu adalah daripada saudara-saudaranya. والأعمام والعمات. Begitu pula paman-pamannya. والأخوال والخالات. Dan begitu juga bibi dan pamannya. وعند وجود الكل يكون بعضهم أولى من بعض مع شمول المسؤولية للكل. Ketika memang keluarganya semuanya masih lengkap, maka prioritasnya pun juga berbeda. Mereka sebagian lebih utama daripada orang lain, tetapi tetap semuanya pun juga memiliki peran dan tanggung jawab. وبعد مجاوزة مرحلة الطفولة إلى سن الشباب يكون الإنسان أيضا
بادئا في تحمل مسؤولية من نفسه عن نفسه. Ketika seseorang dia telah mencapai usia dari kanak-kanak memasuki masa remaja, maka tanggung jawab pun itu berpindah, dialah yang bertanggung jawab atas dirinya sendiri. ومع ذلك فأيضا لوالديه ولمن هو أكبر منه مسؤولية تتعلق به. Namun walaupun dia bertanggung jawab penuh atas dirinya, orang tuanya pun juga masih memiliki peran dan tanggung jawab yang berkenaan tentang pemuda tersebut. وما يكون من ولاية مدرسه إن كان في المدرسة أو مديره إن كان في العمل مسؤولية أيضا تتعلق به. Kemudian juga di situ juga ada peran dan tugas dan tanggung jawab dari guru yang mendidik dia. Apabila dia pergi ke madrasah, maka berpindah itu menjadi tanggung jawab guru dan pendidik. وصاحب ولاية منطقته والبلدة التي هو فيها والدولة التي هو فيها لهم عليه أيضا مسؤولية. Kemudian juga pemerintahan setempat di mana dia tinggal di situ itu pun juga memiliki peran dan tanggung jawab pula bagi insan ini. فإذا حدث له الأبناء والبنات تجددت عليه مسؤولية نحوهم. Apabila dia memiliki anak lagi ataupun laki ataupun perempuan, maka ada tambahan tanggung jawab lagi atasnya dibebankan. وكذلك إذا تولى شيئا من الولايات. Begitu pula manakala dia ini menampuk sebuah jabatan tertentu, bertambah pula tanggung jawab dia. ولو تولى الإمارة العامة للمنطقة التي هو فيها فمع مسؤوليته الكبيرة أيضا يسأل عنه رفقته ويسأل عنه بطانته. Manakala dia menjabat sebagai pemimpin dari suatu wilayah, dia bertanggung jawab atas hal tersebut dan juga dia bertanggung jawab dengan orang-orang yang dekat dengan dia yang dia bertanggung jawabkan kelak. ويسأل عنه أهل الحل والعقد في بلده. Dan akan dipertanggungjawabkan orang-orang yang tokoh-tokoh yang ada di negeri tersebut pula. إذن يتولى الإنسان مسؤوليات عن غيره على حسب المراحل والمراكز التي هو فيها. Jadi sebenarnya manusia pun juga bertanggung jawab terhadap orang lain sesuai daripada prioritas mereka dan juga ada fase-fase tertentu di mana orang lain menjadi tanggung jawab dirinya. وفي كل تلك المراحل أيضا لا يخلو من مسؤولية غيره عنه. Dan juga di dalam semua fase-fase tersebut juga ada orang lain juga yang bertanggung jawab atas diri orang tersebut. بحكم الترتيب والتركيبة التي رتب الله عليها هذا الكون. Semuanya itu diatur dengan hukum prioritas dan tertib aturan yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala di alam semesta ini. والذي نحن بصدده الأبناء والبنات. Yang sekarang kita sedang bicarakan adalah tanggung jawab berkenaan tentang anak-anak dan keluarga kita. فإن كانت هناك مسؤولية عامة للولاة عليهم. Walaupun di situ ada tanggung jawab umum dari pemerintah bertanggung jawab atas mereka. وكذلك لمدرسيهم. Begitu juga tanggung jawab yang dibebankan kepada guru-guru. لكن المسؤولية الأولى موجهة إلى الأب والأم. Namun tanggung jawab yang paling utama adalah dibebankan kepada ayah dan ibu. فهم المخاطبون الأولون أمام الخالق عن جسد هذا الطفل وعن عقله وعن نظره إلى الأشياء. Kepada mereka lah ditujukan tuntutan dan pertanggungjawaban yang paling utama terhadap mereka atas kebaikan daripada pertumbuhan tubuh daripada bayi ini dan anak ini dan juga pola fikir anak ini. وعن تقويم خلقه وتطهير صفاته. Dan bagaimana di dalam meluruskan akhlaknya agar memiliki perangai yang benar dan tepat dan juga memperbaiki sifat-sifatnya dengan sifat yang mulia. وهو بالقيام بهذه المهمة يقي نفسه وأولاده عذاب النار. Dan seorang tua manakala dia menjalankan tugas ini, maka berarti dia telah membentengi dirinya dan keluarganya dari siksa neraka. كما يجنبهم أنواع البلايا والآفات. Sebagaimana dia pun juga menjauhkan gangguan-gangguan tubuh daripada tubuh anak-anaknya. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Allah Ta'ala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, bentengilah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka yang mana kayu bakarnya terbuat dari manusia dan bebatuan. وقال تعالى إنما أموالكم وأولادكم فتنة أي اختبار نختبركم بهم.
Dan Allah juga berfirman, sesungguhnya daripada anak-anak kalian, keluarga kalian itu adalah sebuah ujian yang Allah Ta'ala uji kalian dengan hal tersebut. فلا يجوز لأب ولا أم إهمال أولادهم ولا التقصير في القيام بتربيتهم. Maka tidak diizinkan bagi ayah dan ibu menelantarkan anaknya atau teledor di dalam mendidik anak-anaknya. وفيما ذكرنا من امتداد المسؤوليات وتداخلها جاء الحديث الشريف. Di dalam proses pertanggungjawaban tersebut disebutkan di dalam hadisnya Nabi Muhammad. الرجل راع في أهله وبيته ومسؤول عن رعيته. Seorang laki-laki dialah yang bertugas untuk mengasuh keluarga dan anak-anaknya dan dia bertanggung jawab akan rakyatnya tersebut. والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Dan begitu pula seorang wanita dia bertanggung jawab tentang apa-apa yang terjadi di rumah suaminya. والخادم مسؤول في مال سيده وراع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Begitu pula seorang pembantu dia bertanggung jawab akan harta dan rumah daripada majikannya dan dia akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Ta'ala. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ketahuilah bahwasanya setiap kalian adalah akan bertanggung jawab akan apa yang dia pimpin tersebut. وكل ابن وكل بنت بجميع حسناته وخيراته يصير حسنة من حسنات أبيه وأمه. Setiap anak laki-laki dan anak perempuan, segala kebaikan yang dia lakukan, pahalanya pun juga diraih oleh ayah dan ibu yang mendidiknya. وبجميع سيئاته ومخالفاته يصير سيئة من سيئات أبيه وسيئات أمه. Dan kejahatan yang dilakukan oleh anak laki-laki dan anak perempuan itu pun juga akan ditimpakan, bebankan dosanya kepada ayah dan ibunya. ما دامت السيئات التي عملها نشأت عن تقصيرهم في تقويمه وتربيته. Apabila kejahatan yang dilakukan oleh anak-anak tersebut dikarenakan keteledoran ibu dan ayah di dalam memberikan didikan yang benar kepada anak itu. فإذا أدوا واجبهم ولم يقصروا فلا تزر وازرة وزر أخرى. Maka apabila mereka menjalankan peran mereka sebagai orang tua di dalam mendidik anak-anaknya, maka itu dosa menjadi dosa daripada anak-anak tersebut, bukan dosanya mereka. بارك الله في أبنائنا وبناتنا ورزقنا القيام عليهم بما يحب. Semoga Allah Ta'ala memberikan keberkahan di dalam anak-anak kita dan keluarga kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan taufik agar mereka berjalan di jalan yang dicintai oleh Allah. Adakah contoh-contoh dari Nabi Muhammad SAW di dalam mendidik keluarga dan هل anak-anak? هناك مثال عن النبي محمد كيف كان يربي؟ هو القدوة صلى الله عليه وسلم في جميع الخصال. Beliau adalah teladan sempurna di dalam semua bidang والأسوة الأعلى في جميع الأحوال. dan landasan yang utama, teladan yang paling utama dalam setiap kejadian. وقد كان أساس تربيته للصغار والكبار الرحمة. Pondasi dan landasan didikan beliau kepada anak-anak adalah dengan kasih sayang dan rahmat. والارتباط بهم والمداخلة لهم. Begitu juga mempererat hubungan dengan anak-anak tersebut dan masuk berkecimpung bermain bersama mereka. ومشاركتهم في أحوالهم وشؤونهم. Turut andil di dalam semua kegiatan anak-anak itu. ثم حسن التنبيه والتذكير بما يجب وبما يحذر ويترك. Kemudian juga beliau memberikan peringatan dan teguran yang baik pada hal-hal yang perlu ditegur, apa yang harus dilaksanakan dan apa yang harus ditinggalkan. Semua itu dididik oleh Rasulullah, ditegur dengan teguran yang baik. بدأت تربيته لأصباطه الحسن والحسين في ساعة ولادتهم. Dimulai pendidikan dari Nabi Muhammad kepada cucu beliau Al-Hasan wal Husain sejak mereka lahir. بالأذان في أذنهم في الأذن اليمنى والإقامة الصلاة في الأذن اليسرى. Dengan begitu mereka lahir diazankan di telinga kanan dan diiqamahkan di telinga kiri. وبالتحنيك المخلوط بريقه وبذكر الله. Kemudian juga ditahnik yang bercampur daripada tahnik tersebut dengan liurnya Rasulullah dan dicampur dengan zikir. وبالعقيقة عنهم. Dan juga memberikan akikah atas mereka. ثم بحملهم وملاطفتهم. Kemudian Rasulullah menggendong mereka dan juga mencurahkan kasih sayang dan lemah lembut kepada وقد mereka. كان الكثير من أهل المدينة يأتون بأولادهم وقت الولادة ليحنكهم. Banyak dari para penduduk kota Madinah membawa anak-anak mereka, bayi-bayi yang baru lahir, untuk ditahnik oleh Rasulullah SAW. وكانوا لا يتركون أن يزوروا بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في أيام طفولتهم.
Bahkan mereka pun juga tidak lupa untuk membawa anak-anak mereka berkunjung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masa kanak-kanaknya. وذلك لأن الطفل قبل التمييز وبعد التمييز متأثر بمن يجالس. Sebab balita, anak-anak kecil sebelum usia tamyiz ataupun setelahnya, mereka itu akan terpengaruh dengan teman duduk dan lingkungan mereka. وقد كان يضعهم على حجره الكريم. Dahulu Rasulullah memangku keduanya itu di pangkuannya. حتى منهم من بال على حجره. Di antara anak-anak yang pernah dipangku oleh Rasulullah, bahkan yang mengompol di pangkuan Nabi Muhammad. كان كثيرا ما ينظم المسابقة وشيء مما يشتغل به الأطفال للحسن والحسين. Bahkan juga Rasulullah turut mengelola perlombaan yang dilaksanakan oleh anak-anak tersebut, bahkan antara Al-Hasan wal Husain. وقد يتولى إطعامهم وتلقيمهم بيده. Bahkan Rasulullah tidak segan untuk menyuapi mereka dengan tangannya sendiri. ولما تناول الحسن يوما تمرة من تمر الصدقة انتزعها من وسط فمه وقال كخ كخ أما تدري أن لا نأكل الصدقة. Pernah satu kali salah seorang cucunya Rasulullah SAW memakan daripada kurma sedekah, maka Nabi Muhammad mengeluarkan kurma itu dari mulut mereka dengan tangannya dan menyuruhnya untuk memuntahkan, keluarkan. Tahukah engkau sesungguhnya kami para ahlul bait, kami tidak makan daripada uang sedekah. ومع عظيم ملاطفته ورحمته لم يأذن له بتجاوز الحد في تمرة صغيرة. Artinya bersama kelembutan dan kasih sayang Rasulullah SAW, beliau tetap tegas dan tidak mengizinkan anak-anak yang beliau kasihi itu melewati batas mengambil sesuatu yang bukan haknya, walaupun itu hanya sebutir kurma. ولم يقل هذا صغير لا يعرف بعد. Tidak berucap, oh ini masih kecil, masih belum faham, jadi biarkan saja. Tidak. ونتركه والتمرة. Kita biarkan dia makan sebutir kurma saja. ونأتي بتمرة غير هذا الصدقة. Nanti kita bawakan kurma yang lain sebagai gantinya. لكنه رباهم على الورع وعلى الطهر. Tapi itu tidak dilakukan oleh Rasulullah. Beliau mendidik keluarganya atas keberhati-hatian yang tinggi daripada hal yang syubhat dan yang haram, dan di dalam kesucian. في هذا إقامة الميزان في التربية. Ini adalah mendirikan pendidikan yang seimbang di dalam mendidik. وكثيرا ما أخرجهم معه إلى المسجد في أوقات الصلوات وغيرها. Dan seringkali Rasulullah membawa anak-anaknya, cucunya ini ke masjid di dalam waktu salat. وفي ذلك تأثيرات على الصبي عند حضوره مواطن الخير ونزول الرحمة. Ini punya pengaruh besar bagi anak-anak tersebut ketika mereka hadir di tempat-tempat turunnya rahmat dan tempat-tempat yang mulia. فيا أيها المتساهل في تربية أولاده تذكر رسول الله. Wahai orang yang teledor di dalam mendidik keluarganya, ingatlah Rasulullah bagaimana mendidik. وقم بواجبك قبل أن تقطع عن هذا النبي وتحجب عن مرافقته. Jalankan tugasmu dan kewajibanmu sebelum engkau terputus untuk dapat mendampingi Nabi ini esok hari kiamat. ويا أيها المتشدد المبالغ الذي لا يرى منه الأطفال ملاعبة ومداعبة ورافة ورحمة اقتدي بنبيك. Wahai orang-orang yang terlalu keras di dalam mendidik sehingga keluarga dan anak-anaknya tidak menyaksikan dari dirinya kasih sayang dan rahmat dan hanya menyaksikan kekasaran saja, teladanilah nabimu bagaimana bersikap terhadap kanak-kanak dan keluarga. يا من يتعذر بالأشغال ثم لا تجد أسرته ولا أولاد منه أوقاتا تتراوح أرواحهم بما جعل الله من حكمة الأسرة في تركيبة بني آدم. Wahai orang-orang yang memberikan alasan-alasan semu kepada dirinya bahwasanya dia sibuk dengan pekerjaan dan lain sebagainya dan tidak punya waktu untuk mencurahkan perhatian, didikan dan kasih sayang kepada anak-anaknya. Inna Rasulullah صاحب المهمة الكبرى والشغل الأعظم بالأمة كلها ومع ذلك أعطى الأسرة والأولاد حقها. Sesungguhnya Rasulullah SAW adalah orang yang paling sibuk, yang tugasnya dan kesibukannya paling agung di alam semesta ini, tetapi beliau tetap mencurahkan perhatian yang besar kepada pendidikan keluarga dan anak-anak. ولوجود التراوح والحنان بين أفراد الأسرة من التأثيرات الإيجابية ما لا يقوم غيره مقامه.
Sesungguhnya dengan adanya didikan dan juga kasih sayang, curahan perhatian kepada anak dan keluarga itu memiliki pengaruh dampak positif yang sangat besar sekali yang tidak bisa dibayangkan manfaatnya. ثم الانتباه من مجالسي أبنائك ومجالسات بناتك مهم ومهم ومهم. Dan engkau memiliki tugas besar bagaimana memperhatikan teman duduk dan lingkungan dari anak laki-laki dan anak perempuanmu, bersama siapa mereka duduk, bersama siapa mereka berkawan, siapa yang mendampingi mereka. Ini adalah hal yang sangat penting dan penting. إذ الطباع تسرق الطباع. Sebab tabiat watak itu mencuri, mengambil dari watak yang menjadi teman duduk. وكل من جالس خبيثا ضاع. Sesungguhnya setiap orang yang berkawan dengan orang yang bejat, dia maka akan tenggelam dalam pergaulan bebas. Jazakallah khair Sayyidi. Terima kasih banyak Habib atas apa yang telah diberikan kepada kita. Begitulah pemirsa sekalian, betapa pentingnya pendidikan keluarga dan bagaimana Nabi Muhammad SAW dengan sesibuk apapun beliau masih menyempatkan diri untuk memperhatikan keluarganya. Maka mudah-mudahan acara ini bermanfaat untuk kita semua. Demikian acara kita. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. بارك الله في هذه القناة وما تقوم به وجعل فيها خيرا كثيرا وضاعف النور والبركة فيها. Semoga Allah Ta'ala memberikan keberkahan di dalam berjalannya stasiun TV Nabawi TV ini, dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala letakkan keberkahan yang banyak dan manfaat yang luas kepada sekalian masyarakat. وكتب للقائمين عليها والمشتغلين فيها والمشاهدين لها رابطة بنبي الله سيدنا محمد. Dan Allah Ta'ala tuliskan bagi para pekerja-pekerja di dalam Nabawi TV ini dan setiap orang yang menyaksikan acara Nabawi TV, di Allah Ta'ala tuliskan untuk mereka hubungan yang erat dengan Nabi Muhammad. نظر إلى جميع أبنائنا وبناتنا وأسرنا وأصلح شأنهم في الحس والمعنى. Dan Allah Ta'ala memberikan pandangan rahmatnya kepada segenap anak-anak kita, keluarga kita, kerabat kita, dan kaum muslimin, pandangan yang memperbaiki zahir dan batin mereka. وجعل في بيوتنا الرفق والخلق النبوي. Dan Allah Ta'ala jadikan di dalam rumah kita, tangga kita, kelembutan dan perangai Nabi. وجمعنا بهم خير الجمع في الدنيا والبرزخ والقيامة ودار الكرامة. Dan Allah Ta'ala kumpulkan kita bersama mereka kelak di barisannya Nabi Muhammad SAW di dunia dan juga di akhirat dan juga di hari kiamat di bawah bendera beliau. بسر الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين.